dan Ibu, Mas, Mbak semuanya. Perkenalkan saya Berliantika Dara Amalia, bisa dipanggil Berli. Nah, jadi hari ini saya akan menyampaikan sedikit materi mengenai COVID-19. Untuk mempersingkat waktu, kita langsung saja ke materinya. Monggo. Nah, ini penerapan etika batuk dan juga bersin. Jadi kalau misalkan Bapak Ibu ada flu, nggak enak badan, batuk, bersin itu sebisa mungkin diusahakan pakainya yang masker medis ya Pak, yang biasanya warna hijau itu, biar lebih tersaring gitu istilahnya. Terus kalau misal nggak punya masker nih, pakai tisu. Jadi sekali bersin dibuang. Jadi jangan disimpan-simpan ya Pak Bu, karena kalau disimpan itu menyimpan virus, berbahaya. Kalau nggak ada tisu, pakai lengan tadi yang kayak gini. Oke, mungkin cukup sih itu penyampaian tentang COVID. Nah, mungkin ada sedikit tambahan nanti tentang Idul Adha, karena sebentar lagi kita akan memperingati Hari Raya Idul Adha.